Impressionante. Svindlaðir. Hún er með einn armið, þú voru að gera það. Ertu búin að fara til... Með hvað móður? Það er með sko. Einn armið. Mamma. Ná, smæl. Það var rosalega gæla. Þetta er lómandi hús. Þetta er fáið til. Ég veit ekki hvernig ég á. Það var mamma út í þegar það líka svo. Það er því óþægilegt að það eru svona mynd. Það er því Það vant að Láða okkur nú að sjá framan í þetta einhver Andri, ég skal taka kannuna Það er svo síka Svara, nei, einhver fókus á þetta Ey, gríð Það stóttir ekki þessari kannu, þetta er eina andri Takk Ég segi nefnir Svara